хӀунда аьлча вай цхьа принципиально хӀума ду кхузахь билгалдаьккхина. И цхьа инициативный группа кхолла езаш хилар, оцу инициативный группица оцу тобанца, цуьнан тобанца вай горга стол вовшах а тоьхна, цигахь вай юкъахь болуш болу массо а ца кхетам, ну, юкъарнаш цу тӀехь цхьана бехк тӀедаккха гӀортар. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь, тахана хӀокху баккхийчу наха вовшах тоьхна бина болчу бехк тӀехь, хӀокхеран бехк царна вай цхьана бехк тӀедаьккхина. Амма хӀинца вай кхузахь лиъниг цхьа хӀума дара, и инициативный группа таханехь кхузахь билгалъяьккхина. Амма делахь а тахана вайн тӀебаьхкина болу хьеший, хӀокху шу хьеший бу уьш, царна, и цаьргахь цхьа дозалла а йолуш, вай и хӀума ца деш, сацийна. Амма вай дехар до шуьга, и чӀогӀа принципиальный хӀума а ду, и чӀогӀа мехала хӀума а ду, шаьш кхана делахь, важа делахь, юха а шаьш вовшах кхаьчча, шайн кхеташонан юкъа диллина, кхелахь, барт-маршо организаци елахь, кхелахь, шайн юкъа а диллина, цхьа стаг билгалваккхар. Оцу стаге и тоба вай юьйцуш йолу тоба билгалъяккхийтар, тӀаккха оцу тӀехь вай ваьш балеран болу болх дӀа а бийр бу, вай барт хир бу аьлла, вай цхьана хӀуманна тӀедогӀур ду аьлла, вай цунах техкар ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча кхин хӀума ца аьлча, тахана оцу кегийрхоша, кхаа шарахь лелийна, хӀокхара вовшахдиттина долу хӀума цхьа а хӀума доцуш санна, дайта йиш яц вай. ХӀунда цӀеначу дагца, цӀеначу ниятца лелла а бу и нах, я уьш дарже баккха гӀерташ, я дарж къуьйсуш лелаш бац, цара къуьйсуш и цара дӀа а болуш стаг а вац, таханлерчу дийнахь, Дала мукъалахь. ХӀунда аьлча хӀокху йохканаш шеца ваьгӀа ву хьакхачийша. И ваьгӀа цаьргахь ю. Но и дарж, и Ӏедал цаьрга дӀаэцийта, вай ларбан безаш болу бух, и бух ларбина, оцу тӀехь, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, цаьргахь ду хӀара тахана, ас буьйцуш цаьрга дац, шу ду ас дац. Шу кегий ду, шу охьала а ду, шу тахана дуьненна, жовхӀарца вай болх хьабуллуш хенахь, хӀокху дуьнен тӀехь вай къам ду дац а ца хаьара цхьанна. А тахана хӀокху дуьнен тӀехь вай къам ца дойуш, вай пачхьалкх ца йойуш, вай ца дойуш цхьа а меттиг яц. Тахана санна вай кийча а дацара хьалха. Тахана санна кийча дацара вайна ваьшна чӀогӀа доьхна хетахь, тахана долчу хьолехь, шен кхиарца, кхиамца, кхетамца вай къам цкъа а хилла а дац. Тахана санна ницкъ болуш вай къам цкъа а хилла а дац. ХӀунда аьлча массо а меттехь дуьненан еана яхьа. Тахана вай векалш бу, доьшуш вай кегий нах бу. Бусалба динца вай хьа а баьхкина, Ӏарбоша цигара записной книжка хьа а йолуш, бисмиллахӀир-рахьман, вай тхан Ӏехур дац, хӀунда аьлча вай Ӏилман дай бу тахана хьалхаш. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь. Нийса меттиг шарӀаца дерг хаа а хууш, и шарӀ Ӏале мухур долуш. Амма оцу хӀуманна тӀедахка вайна цкъа уггар хьалха пачхьалкх деза. Суна вай суннатца ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Бусалба стеган коьртаниг хӀун ду, Къуръан ду, суннат ду. А вай и суннатца долу хӀума вайна еш дерриг хьакъ дуьйцуш, вайна ца товш долу хӀума дӀататта дезаш дац. Вайна масал бо, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар, вайн дисар масал ду, политикехь дуьйцу вай. ХӀунда аьлча пачхьалкх кхоллар иза политик ю. Пачхьалкх кхоллар политик ю, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайна дитина суннат, политикийн суннат, и мила вара? И Маккара Мединате дӀаваханчу хенахь, 13 шер чохь, вай лелаш шер, 13 шер чохь, нах царна болх бина цо. Оцу АллахӀ Дала вазвина ваийтина элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жабраил малик ду цунна тӀеоьхуш, цуьнан геланча а хилла лелаш де а, вай хастам хилар. Оцу 13 шарахь цо болх бича, муьлхха а Ӏелам стаге хатта мегар ду шуна. Оцу 13 шарахь цо болх бича, оцу нах царна, цунна тӀаьхьахӀоьттинарг, цуьнан го маса стаг хилла, 100 стаг кхочуш ца хилла шуна. 100 стаг кхочуш ца хилла уьш. Оцо вайна хӀун гойту тахана, Бекхан, со галваьллехьа, хӀунда аьлча иза чӀогӀа доккха масал ду иза. Вайн сразу оцу вай иблис карара вай ма дойнехьа, вай шарӀаца нисделла, дӀадаха деза аьлла, вай тешна а дара, вай дӀадаха лур ду аьлла, вай тешна а дара, вай дӀадаха гӀерташ яккхий гӀулчаш яра, ну, оцо вай тӀе кхачийна вайн тахана гуш ду. Цундела тахана тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу тӀаьхье, оцу хьалхара вай леланчу гӀалаташах масал а оьцуш, сих ца луш, вай шарӀ хьахӀотта, бусалба дин чӀагӀдарийта, бусалба динца, иманца, исламца тӀаьхье кхета, уггар хьалха вайна оьшуш ерг хӀун ю, цхьа территори ю, цхьа участок. Тахана долуш долчу хьолехь, тахана дуьненан юкъахь лелаш долчу низамашца иза пачхьалкх хилар бен дац. А вай пачхьалкх тахана йолуш ю, вай пачхьалкх тахана оцу оьрсийн олаллин кӀел ю, но и палх хилар вай шех дац, вай шеко яц цу тӀехь. И палх Дала йоккхур ю иза, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай оцу балхах паргӀат дойр ду, вай пачхьалкх ю. Оцу пачхьалкхехь вай бусалба дин ша дӀахӀоттор ду, вай маьрша а дойр ду. Но вай хьалха дан деза дезарг хьалха а деш, дӀадала дезаш ду вай цу тӀехь. Шу ду оцу тӀехь дӀадала дезаш. Тхо тхаьш дийр дин дойла. Шун мел хала делахь, тӀемаш бинехь, дукха хилахь, но тахана шуьгахь йолуш йолу багаж, и вай дӀабойр болу турпалхой бахьана долуш ю и багаж. Тахана кхузахь долу вайгахь ерг ю, оцу цӀахь Ӏаш долу йосашка шайгахь цхьа хӀума ду моьттуш Ӏаш бу уьш, амма им платят за и вай бен болу, вай турпалхой буй, царах болу мах бу цара хьаьвзаш дерг тахана. ХӀунда аьлча уьш ца хиллехьара, тахана цаьрца йолу юкъе кхечу агӀор хилира. Ну, уьш йоӀарчу бу, уьш йоӀарчу ца йитта йиш а яц. Вай цхьаьнцций ву боху луьйш дац, вай ву боху лууш а дац. Амма, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, хӀара оккхал вай деза мах дӀа а луш, вай тӀелаьцна хӀума дуй, и дайта йиш йолуш дац вай, и дайтар дац вай. Дала оцу тӀехь чекхдовла вайна, везан Дела. Оцу АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла вай, Дала тӀаьхье беа вайна, везан Дела. ХӀара Демарпа, кхин хӀумма ца хилча, тахана вай хазачу доӀанца чу дӀасакъаста йиш яцара, хӀара таг вайн тӀевеана вара. ХӀокху хьабеана некъ хӀара иза гуш ву вайна, да? ХӀокху хьабеана, шу беа ду тахана, иштта хьабеа зар, иштта вай цхьа барт.